Baklama yersin sen bitince al git konuya basıp durayım.
Anlamamış kız. Hadi gir doldur sen. Donuyorum. Gir. Gidersin. Gel Vay müzik de var. Sürprizlerini buldu. Gerçekten anlamamış. Kız nereden anlayacağım? Misafirlikten. Pastamız da çek. Vallahi tam sürpriz oldu. Senin yerinden şapşırık. Selamünaleyküm. İbo'yu unuttum. Onu diye geldik. Anladım. Osman. Tipe bak. Gel. Gel oğlum gel. Osman. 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 Gel oğlum. Hadi gidelim eve. Gel bir çay keyfi yapalım oğlum. Gel. Ama hani bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim? Ay oraya gitme oğlum. Oralar çamur, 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 çamur. Oralar çamur. Gel şu. Gel oğlum gidelim. Osman ne gidiyor? Geliyor eve gidiyoruz biz. Çay içeceğiz. Çay bitti yenisini yapacağız. Tamam.